11 lah, 11 kan. Nomor 11 ya, nomor 11. Oh, ini. Seng gampang orang datang nonton di Saksa. Bola gawang. Lia, lia, lia. Ah, jangan lah. Awis. Kita mandu. Baik. Jang lari kosong-kosong, be. Pas. Main, main, main. Pelan, pelan, jaga mulu. Pusing mulu, su miring bagitu, tetap kawan. Orang, orang. Adik. Orang, eh. Iya, jangan gentar, sini. Apa? Awal jam 2. Mainan nih. Orang, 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 orang. Hai. Iya, kalah lah, kaluar. Hai. Lari. Ada ujang. Odin. Dua, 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 dua. Ah, sama juga bingung-bingung. Awas, awas. Mundur. Satu bola. Iki jang kaburu-buru, ade. Oh, lama. Atur dong. Keluar, hei. Adil bagi, Oli. Ambil, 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 ambil. Ah, dia menganga. Biji. Ini kasih tenang ini. Coba. Ini, ini, Andi. Ayo, Julate. Ewol. Oh, dalam. Screenshot. Yang screenshot. Laki-laki ya. Jauh. Main, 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 main. Main, main, main. Pas. Lagi. Siap, Buya, siap. Kecap e. Tenang, tenang. Bersatu ya? Sama lah, todong. Putih bola. Ih. Tenang, tenang. Dua. Hei, hei, hei. Woi. Oh, paling sabar lagi. Paling sabar lagi. Woi, panitia kas kaluar dia. Wasit, kasi kartu merah, wasit. Kasi kartu merah, wasit. Itu gila, kan? Ngantuk mana tadi? Oh. Ya, yang ngantuk tuh, ngantuk mana, Bang? Oh. Awis. Salah. Kalau orang kira orang gila. Itu bisa ganti. Kartu merah saja. Beta kira tuh kaluar. Uya ke atas, Uya. Main di. Jangan, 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 jangan. Seng boleh, seng boleh. Tuh, jai! Ambil satu. Tenang, Angel. Mulai sih, mana? Ini sih nggak ada apa ini. Udah, tenang. Main, main. Orang Kiko. Gebetak. Tadi Piston menang kalah. Tadi Piston menang kalah. Piston menang. Woi, langsa batul asli. Langsa, langsa. Hancur, hancur, hancur. Terus yang langsa, terus. Ya orang. Nice, sayang. Jaga. Wih. Lama muka lagi terasa lai. Iya, kas kaluar dia, Uya. Kas kaluar, Uya, kas kaluar. Dapa. Uya maju muka. Lagi, lagi tampa. Iya, ini dia jadi bisa tandang. Tuh. Siap, Buya. Ada yang menyesal. Ada yang menyesal, ah. Tuh. Semangat, Cang. Masih. Sampai jam 5. Tapi dapat ceramah lagi boleh, jadi ustaz-ustaz di masjid. Ini tau lu bakar sate kapa? Iya. Daging labe banyak tau. Balik apa? Mana dia? Keluar dari situ, ya, keluar dari situ. Enak kanan nih. Gawang. Aduh, mau terlalu banyak. Ini sekarang apa ini? Hah? Itu juga ada orang bermain. Mana, mana, mana? Gabungan tuh. Yang kemarin di mana? Yang ada di belakang baju putih tapi. Satu, ya? Ya, iya, iya. Wah. Mana, mana? Main dolo, ayo, main dolo, main dolo, main dolo. Iya, ini sekarang ini. Angel. Angel, tenang. Sepatu basah mau pake-pake. Itu, itu orang. Main, main. Main. Elvi masuk. Uya lagi, Uya. Putus. Bola-bola begitu kaya Aji dolo-dolo. Apa sadang Kopeng, Kopeng diam lah. Apa peot saja. Ih, masuk. Masuk. Coba. Kas takajo. Kage. Ganggu, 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 ganggu. Wasit. Main. Akang sepatu kapa? Ini beda, dia bilang dia sepatu pas kasi. Berapa? Nice, Angel. Wajib. Iya. Sabantar aja baru bisa sampe keluar. Beta ada nih. Tenang. Isuang. Balik cepat. Awas kaki, Adi. Lagi, lagi, lagi. Langsung. Keras, coba keras. Gawang. Bola sini, bola. Ada mundur, ada mundur. Iki. Awas, dua, dua. Jalan, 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 jalan. Bola gawang. Turut, turut. Lagi, turut. Tenang, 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 tenang. Kuat, kuat. Sorry, sorry. Langsung tadi, muka tadi, muka tadi, muka. Terjadi pergantian pemain dari STC FC, masuk Lee, keluar Tio. Ayo balik. Coba. Susah kontrol itu langsung. Iya, cepat, iya, iya, cepat, iya, cepat, iya, cepat. Iya, cepat. Kasi tangan lo, kasi tangan lo. Bisa ganti memang posisi ini tarus. Bisa ganti. Bilang Fatur tuh, bilang Fatur bilang tua. Jangan dulu. Perlu ketemu tuh pertandingan final tuh, sa. Itu dia mau ketemu itu apa? Kaya Pandi saja. Kaya Pandi malam saja. Baru nunggu kajar tuh. Itu bola, itu bola, itu bola. Akhirnya angka bola, angka bola, ya. Iswan, sama tuh, ya. Jangan maju semua. Kalau ribut ada tadi. Jangan terlalu paksa. Dia bawa ke muka. Tanpa boleh. Ih, kaluar sudah, jang paksa. Sudah, kaluar saja. Sip. Dia kalah, dia kalah 15. Tanggung jawab. Pulang gawang, pulang gawang. Coba. Barang kalau tadi dari rumah. Itu yang ngajar. Kalau dari pagi baru mau ke mana? Itu yang ngajar nih. Putih bola, putih bola. Katong mo ganti sapa? Mo ganti sapa? Seng bisa, batang saja ini. Ini kan seng bisa. Seng bisa. Oh, tak kurang. Menang basar sa. Makanya itu bilang, iya, patut itu bilang, tahan dulu. Yang patut bilang, kau tahan dulu. Nomor 11 ini setengah mati dia bermain, mati. Iya, 11 apa tuh? Motor merah tuh. Seng bisa, setengah mati. Baru mata sablah. Terjadi pergantian pemain dari Anarsi keluar Yaken nomor punggung 17, masuk Evan nomor punggung 10. Dari balakang, dari balakang. Ambil satu. Ambil orang, ambil orang, ambil orang, ambil orang. Ambil satu. Mulai begini sih, masuk penalti. Maksudnya dia eksekusi penalti. Eksekusi penalti, iya, iya. Posisi di dia. Itu jadi. Buka, buka, tenang. Dia tamat. Ya, good. Kita. Main enak boleh. Lagi, lempar lagi, seng apa-apa, seng apa-apa. Satu. Tangan itu fungsi. Kiri tarus. Bawa boleh. Langsung, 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 langsung. Abi bale, Abi, Abi bale. Woi, bale. Kiri nih, hei. Coba. Apa kasih ini sama apa? Jangan padahal ini mau bilang dari bawah. Dapat tuh. Ayo, ayo, Iki, Iki, dorong Iki. Habis ini. Bersatu, Iki. Iki, Iki punya ini. Tadi kita ikut apa? Kuat. Lagi, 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 lagi. Belum bagini tegang nih. Belum bagini tegang. Menit terakhir tuh. Sana. Belakang kosong. Presa. Jang bicara, lia bola itu. Kasi ingat to kaka tadi. Tau, dong harus keluar bagaimana? Kasi bola bale. Habis, habis. Coba! Habis, habis. Tolong, Mas Pan. Ambil langsung. Tenang, tenang, tenang. Ambil. Wih. Bola, ada bola. Ada bola, ada bola. Kuat, kuat. Ada, ada, ada. Siapa? Ada, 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 ada. Buka. Ada. Terus. Ya. Minta, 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 minta. Ini orang. Manis. Nah, Anis. Nih. Langsung ambil. Satu. Nomor 10 kalo dapa kartu sapa? Bagi. Manis. Enak. Ih, Niko. Tenang. Isi pung botol kecap. Baik. Oi. Nah, itu. Tabrak. Lagi, lagi, lagi. Satu. Penalti, penalti. Muka. Iya. DJ. iko, iko, iko. Iswan jang. Ada jogging dia, jogging dia. Salah saja. Tadi kaburu-buru, tapi akang lewat pas. Abis, abis. Berakhirlah babak kedua antara Anarchy dan SCFC dengan skor sementara 0-0 dalam melanjutkan dengan pertandingan penalti.